Hoi anō rā, 20 ōrau noa iho o ngā tamariki Māori o Te Tai Tokerau kua whai i te kano ārai mate korona, nā reira, i mahi tahi ngā ratonga hauora me ngā iwi o te rohe ki te hāpai i te kaupapa ira i ngā rangi whakatā nei. I whakatūria te tuatahi o ēnei momo hui ira nei ki te marae o Te Uri o Hina, tata ana ki Pukepoto, i Kaitaia. Ā, hei tā ngā kaiwhakahaere, he hui pai tēnei e āta noho ai rātou ki te kōrero me te wānanga i te taha o ngā whānau, otirā ki te whakautu i wā rātou pātai mō te kano āraitanga o wā rātou tamariki. Kua ora ahau, heoi anō kua ora anō hoki ko taku whānau, ko aku whanaunga anō hoki, ā, nō konei nō te nōta. Te tino ia o roto, ko te tuku anō i tētahi wāhi hāneanea, tētahi wāhi haumaru, ā, ki ō tātou whanaunga ki konei, ki Te Tai Tokerau. Ā, kua, kua roa mātou e raka ana ki roto i ngā whānau, i ngā whānau, i ngā kāinga e noho taratahi ana. Ā, nā reira, he putanga, nē, he putanga e tautoko i, i tēnei kaupapa, engari he, he whanaungatanga i te mutunga iho o te rā. Koia te painga o tēnei huihuinga tangata. I mua i taua hui, 21 ōrau te tatauranga mō ngā tamariki Māori kua whai i te kano ārai, ko te whāinga o te hui kia 100 tamariki anō, ā, i tino tutuki tērā whāinga.